Қалтамызда 5000 теңге. Не дейміз досым елге? Пәтерге төліп тастауға не бір жетпейді жаңа кәсіп бастауға. Қайран 5000 теңге. Анда тартаң анда жетпейді, не мұнда жетпейді. Қайттық енді досым-ау, азық түлік аламайсың, не кредитті да дұрыстап жабамайсың. Асаннан естібем, ән жаздырушым қалада 5000 теңге деп. Бәсе біздерге ол сөзге онша сенбедік. Ойбай, ойбай, ай, не деген тегін, су тегін, оу, деп тегін. Үш нөлі болса да, қызарып тұрса да, қоны жоғын жама қайран 5000 теңге. Күлкі долларға таба болдың, сен құлдырадың соңында бәрінің қала бердің. Нағара қымбаттайды бәрі тоқтамайды, неге тоқтамайын десен қымбаттайды сені. Баға қайда кешегі құның қашан өседі, санда қалайш өшті қайран 5000 теңге. Қайран 5000 теңге. Жұмыса оңай негізінде бір өзіңе алу шек заттар далай. Ал сонда қалай бұл қалай болды жаннар байғым бат. Сүйіқ майғым баттып кетті бәр төменге құлап. Біздерді жылатты 5000 теңге.